Dekada tinaglabas. Iti panagururay ko, iti panagsubli, tinangisagot, iti daytoy asingsing. Ngamapay nga iti panagsubli na. Kat panawan nagmatlang. Recuerdos de la Vida. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti may drama asursurat. Manipod kadagiti adaan padas ngayti kahanuman kat saan nakabailan ngay kupin ti panawen. Dagiti pakasaritaan ang mainaig kadagiti bambanag kan pagtang iti biyag. Ana italimang iti barokong. Recuerdos de la Vida. Ngarod papagayam, maawis kayo amang isurat kadagiti pasama kiti biagyo. Tapno income or nosen, kanit drama iti radyo. Recuerdos de la Vida. Iti direksyon ni Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot matlang kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naimbag ng oras yung amin papagayam. Iti dito agundaway sa bali man na nasurat tintay na awat dito'y drama tayo. Recuerdos de la Vida, akayat namat apay drama. Ti pakasaritan ti biyag na, wano pasama kiti biyag na, anakaibati kan kwa na iti recuerdo. Dito ang nagsurat kat kayat na tegling nga di tinagan Amila, Manipod Atok Benguet. Kastoy man ti Rugina. In love with you till the end. Dear Tia Sofia, naimbag nga orasyo amin dito istasyon ti Bombo Radio. At damat kapadasa kiti biyag, wano pasama kiti biyag ko, akayat ko nga ibinglay kada kayo, kan kadagiti padak nga agdengdengag kadagiti amin. At drama yo dita Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Saan apanagpalastog Tia Sofia? Ngam addamat itsurak wenno langak ako nada. In short, napintasak Tia Sofia. Iso nga idibala ngak, adu dagiti nagrayo kanyak. Kat maysa ni Fredo kadagiti kapingetan na nagrayo kanyak. Kapingatan ko nak, gapo, tadanta ni inaldaw idi nga umay iti balay mi. Tapno tumulong kadagiti amin at trabaho itjay. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Tia Sofia. I have loved you, needed you. But never made you stay. Naimbag nga oras mo, Mila. Oh, nagsapakan ngayon malatiw dito'y balay, Fredo? Uy, no, may sapak nga yung dito. Ha? Ni, sidat karayan mat dayta nakaplanggana nga imet mo, Fredo. Uy, nakamalak yung karayan. Ala, apay nga rod ngayag mo dito eh. Imbis asidaan nyo yung balay yo. Maumadan yung balay ti kastaw. Ala, pastrik na ako, tapno mailuto kong dito. Tapno dasang putang datatang mo asidanda. Ala, nakababain. Ala, sumrag ka nga rodan, Fredo. Kagyaman nak. Kunak no di nakpastrikan, kan di mo awatan ti sagot ko kan ka.
Naghimas hindi sila tayo. Presko alamus. Presko alamus karayan ko naman. Wow. Di ka unay lakay. Papel ka man na papel. Madamdama, masiitan ka man ay. Ni bakit mat? Siyak man tinakita nan. Mangan kalata ka din. Fredo Barok, di ka agbabain. Ay mangan ka lang. Total, si kamot tinang isang put iti siya datayo. Akan si kapay gayang tinagluto. Ewan tata, para ka na kayo dito anak kamula. Ay na, man ti kaskin ka abaro, anya. Ay no siyak ni Mayla, si kati aklunay, nanakam ka abaro. Ay anom ti gwapo, no barumbado mat. Ay, ewan nga ron. Sapay ko mata, kaya't nakti anak niyo, tata. Anyat mako na, Mayla. Wen ko na mga minan. Ay, naggagat ni Frido. Gagat na amin nagagat. Ay, uray agsiksik kawil kanton. No, da kayo ti agasawa. Saan ka da, Fredo Barao? Ay, oo na, tata. Ipanamnama ka na kayo. Saan itong agbabawi ni Mila ang makiasawa kanya? Karagiti lima nga agar aram kan ka. Asino nga iti pilyam, Mila? Kwa, tatang. Gwapo, dagiti upat nga agdataton kan ka. Ni Fredo ti kaladan kunak manlangan. Asino ti kagagatan kadakwata. Musong batam ti salsalod sudag anak ko. Asino ti kagagatan kadakwada alima. Ni Fredo, saan ka de? Wen, tatang. Agasam da ita. Kadagiti lima nga agar aram kan ka, nila ang Fredo tinagagat nga umay tumultulong kadagiti trabaho dito'y balay. Tatang. Saan ka di apod no ti kunak? Humayag luto. Mangisangput pa iti si Daag. Kwa, tatang. Umay agdalos iti parangan. Pasaray aginaw pa, nukas jaya, makipangan dito. Sano umay, dandani, agmano karagiti dua nga ima. Ano mabalin la ko mapati sakak, pagmanuan na, aramidin na kahit kuma. Ha? Ay, narespeto ni Frido, no i-delay karagiti upat nga agar aram kan ka. Ang gwapo na, ang agpaisaw. Ang pasig damot nga er-er. Iswa pilyam anaimbag ti pagtinagam. Tapno di kanto agbabawi iti udi na. Dengdeng lang ti bagbagak. Wen, tatang. Anyan? Dengdeng ngamimpawag. Simmerk iti kan nawan nalapayag mo angam. Rimwarmat adagos iti kan nigay. Agyaman na. Kamaudyanan na. Kinaklunak mutlangan, Mila. Pinaragsak na kiti gusto. Sapay la kumata din to pagladingitan, Fredo. Saan to, Apolos? Tangay inaklon na kon. Dumanon kamin. Pagsasaritaan tayo ti panagkalay sata. Ha? Sigurado ka? Agkasarta tagusan? Uy, ay ayatin ka. Kat ikasara ka iti kasapaan agundaway.
Naragsak ka kadimot lang, Mila. Wan tamo ka dinak to paldaangan kan baybayan. Sikat ipinilik apakyasawaan, kabuta amok anatalgedak iti danam. Uy, ipasigurado kan ka. Di ka paldaangan iti nanak. No kasano ti kinadungok ken ka ita. Nadungdungo akto pa'y, bahit ti panagdanata. Ay ayatin ka, Mila. Ay ayatan ka, Matfredo. Siya kung ti karagsakan, ken kagasatan iti dayto agon daway. Uray siyak, Matfredo. Kat, dinak ko maipayan iti pagladingitak. Nakiasawa nga rod kini Fredo tya Sofia. Nakasingsingpet ni Fredo kanyak. Pasaray isupayan ti agluto iti kanan mi, kan pasaray tulungan nak nga aglaba kadagiti bado mi. Nga uray na bambanog nga aggapo iti trabaho na kas karpintero. Ngam kabayatan ti panaglabas dagiti aldaw, sumagmamanon a bulan ti panagden nami, adda nadlaw ko iti asawak. Kat iti may sangal daw. In love with you till the end. But times change. Pare, pwede ka madanagan ni asawam. Ha? Anyat kaya't maasawan pare? Napintas. Ngam, sana pa nagguyaw ra itoy. Nakabay kayo. Saan kayo nagkabagay, pare? Anya? Oh, nakapimpintas di asawam. Ay, Isos ka. Bantayam. Ang mga armenti sa balik at agawin dakeng ka. Ha? Sapay, pasig pa'y laababaro dagiti nagar-arim keng kuanay day. Ang mga sublindang arman, ay, agsipod ka, pare ko. Ay, asawa ko ni Mila pare. Awanan ti makaagaw ken ko ana, tain talikon, inkasar ko. Oh, raypay. Saan nga umdas day ta pang tinglam ken kuana? Ha? Anya ti kaya't maasawan pare? Si putam di asawam. No di mo kaya't amarugitan taulom, agsipot-sipot ka. Nang runak at nagpintas di asawam, kunak balag. Si kansamot ti adda panggap niya ti asawak pare. Awan kasta panggap ko pare, awan. Atay nga raw da kasta ti bagbagam. Ay kwa, patigmaan lang dito pare. Palagip ti may sa anapudno agayam. Naggapwam ampang. Ha? Napanak na kilabada, Fredo? Nga oray sumip ngatan. Ado tim palabada na naibiyang. Nagpaskanda ngamin. Iso aday chay. Ulbod! Napan ka nagpaaram? Fredo! Ala, sumrekan. Nagsakit ti bukod ko. Napanugak anak kilaba. Nga ta? Amang ano sa bali mo tinakapanlugam? Fredo, anya ka di day tangay bagbagam. Anya kumangay ti sabali apakabanlugak. Manipo din ton bigat. Di kan mapan makilabada iti no sa dino la dita. Anya? Angam apay. Makatulong akmat kan ka babaan iti panaglablabadak, Fredo. Gundawayak ti kawan pa'y anak ta. Tulungan ka nga agtrabaho. Umda sa pagbiag ta ti sweldo kas karpintero. Iso asaan ka na rumrumwar di ti balay. Nawatam. Fredo! Apay nga takas dyan matan ti ugali ti asawak. Agim-imo ni ti angin. Uray kumamat mada kinapudno dagiti bagbaka na kanyak. Anyat tantan awam di tatawa. Ha?
Urayam na iti lalaki a lumabas, tagpatsarming ka niya. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Fredo. Nagalas mo ti pagkitkitam kanyak nga asawa mon. Talaga mo, kas kalabalasang nagpapaaram dita. Pumanaw ka, iti ayan titawa. Kas kalagur, ura iti mang sirpat kan ka. Fredo! Kan apay akong didigos ka kat malaman. At sino, ti digdigusam. Diyak amukan ka. Di mo amo ti bagbagam, Fredo. Aywan gayam. Awan bagas kanda dumapaya masapsapol iti kusina. Bayam, tamakitindaak no bigat. Ah? Awan trabahom? Adda, maglanganak pa lang, tapno makitsindaak. Siya ako natin Saan? Amok tumot lang agpaaram ti kuam iji ilay. Anya? Apay matakas takaitan, Fredo. Nagbaliw kan anaming pinsan. Asino tinang sabidong iti panunot mo? Sana ka nagbalbaliw, no di kag sika. Anya? Apay asyak. Saan ka nagbalbaliw? Nagkuna saan? No ka ano abumak bakit ka? Agpaaram ka pa lang. Bidot amin nga atap mo kanyak, Fredo. Agat atap ka iti awan, wano agim imon ka iti angin. Maduktalak lang nga damadingar aramidom, makamu ka. Patayin kayo, iti lalaki. Fredo, agawid ak mamati di balay dananang. Inak mamat iliwan dagiti dadakkel ko. Saan? Dito'y kalang balay. Di isulat yung may dito, ino kaya da? Fredo, Rumuarak tayo nakagtrabaho. Di ka rumurumuar diti balay. Agtalinagid ka lang dito. Tano di ka masangputan diti balay. Mangriribo ka. nalabasan day tangar aramidam. Ayan dagiti karim kanyak edi adinak tupal na angan. Uno dinak ipaayan iti sakit tinakam. Saan ka na kunli drama dita? Apag kanito lagayam ti kinasayat mo. Pulos nga awanan pa nagtalag mo kanyak. Napukawan ti kinasayat mo kanyak. Sikamat lang, tiga puna. Preto, Laglagi pam timbagak. Saan ka ngagbiddaot? Saan la si katiriribukag? Agraman pa'y dagiti pamilyam. Tandaanam na ita. Oh, nangagnak. wan, Fredo. Nasayat la unay. Katandaanam dagiti imbagak. Nay, si kamot gayam ti inaya banda Mariwil maamangarami dito'y balay da predaw. Wala nang. Amuda ngamin ti kabalak. Isa siyak ti ayabanda no kwa. Ay, wan barok. Ay, kumusta ni Mila? Din samot makilablaban di anak ko. Di pa'y umay pumasyar mo ti jay balay. Jak manamoy di anak yaw. Takas dyan amutan. Si madutmutan. Anya? Maturog lat kukun na iji balay. Baybay akmet latan ta asawak kat nga raw. Anya? O no, aginaw kiti mo taan. Saan na nang? Kasanong agsikog kat di na pa yan kayat ti makikaindakan niya. Kanayon nakabugkawan. Ung tanak. Kan pasaray siyak pala ti agluto no kasi nga agapu akiti trabaho. Ay, naglokon. Inak to man ni di balayo, ta kasarita. Ay, saan na nang saan? Ah, Di yun ungtang ta kaasimag. Okay la tamat kanyak nga oray nasadot. Awan problema kanyak na nang. Iti panagbalin ti asawak a seloso, amok at ti makagapo, ket ti inistorya na kanyak iti naminsan, apanang sugsug kenkwana, ti maysa a kumpari na. Nupay kasta nagan-ano sa Hakya Sofia, gapo ta ay ayatek ti asawak. Ket kastoy man dagiti simmarunupay a pasamak. And I promise I will stay in love.
Alan Mila, uray ita lang. Awan mat ngamin ti sabali ama ayabak mo umay aglaba, ading ko. Tapasig mat ama kumikom dagiti tattao diti lugar tayo. Iyagilangan dagiti ipalabayo dito'y maestra. Tadyak mabalin ti rumor dito'y balay. Apay ngamin aya, ading ko. Basta, Ay, sapay mapana kon mangisuro. Sika kumalatan ti mapanay jay balay, tadyakon masangot ti mangyag ditoy. pasensyan maestra. Ado unay dagi jay. Iso ana sa isayat no iti balay ti paglabaam. Di kagdanag, tanayon ti tangdan mo. Sabalin tupay dagiti badbado nga itid ko kan ka. Ha? Wan, ikan kay ti badbado. Taado ti agsangpot a package mi. Sige nga Rod, kita agtulatan maestra. Urayak pa'y arumwar nila kay ko sa akto rumwar. Anay ko, anya ka di. Kaslak matlaubingin iti pamay aman ang baut iti istik iti patong ko. Matangkan ti ulom. Kunak asaan ka arumrumor di ti balay. Ngaman niya't inaramid mo. Trabaho ti Rimorak Fredo. Anya ka di. Saan ka na pa naglakwat siya? Apay nga ro, nanarabyan ka, ha? Garang gandang kakit di, ah. Pag-aayat mo ti mapan agmarmarang mang dita, tapno armanda ka. Aglablabas kan! No kasta matlaang, nasaysayat mo agsinatan, pumanawak langan! Sige, padasam ti pumanaw, tapilayan ka. Anya? Makamuditan, gundaw hayak ti kawan ni Fredo dito'y balay. Agaway da kidya balay. Kadjakon agsubsubli dito'y impyerno a balay. Nauma ako niti kinaulpit ni Fredo kanyak. Saan ako na makaanos? Mila! Mila, anak ko! Lukatam na ito! Ni Tatang, ay, agyamanak, agpatulong ak ni Tatang ko. Ay na, Mila, mapantay sa ospital. Abay, asino tinaospital, Tatang? Ni Frido, natinag iti pagtrabahuan na. Nangato ka no tinakatnagan na. Anya? Naapektaran ti Durim. Sigon iti doktor, apektaran na ti aking baba pa sa tibagim. Isuasan ka kano na makapagna. Tsak kayat yung bali na baldado, Mila. Tsak kayat. Fredo, Kasano pa ita na makatrabaho ag. Lukas tayo matanti ka sa saad ko. Kasanon. asawa ka, Fredo. Kat oray na ulpit ka kanyak iti kalabas. Saan ka baybayan? Mila, Saan ko nga'y bagbaga akarmakan ka daytoy? Ngam siguro, wagas daytoy ti apo tapno makaamiris ka iti biddot mo. Ti panagat atap mo kanyak iti saan apod no. pagkawanan na ko ma. Aklonag, naublagak lang iti bagbagada. Agaputan na pintas ka, kanaladak. Mabalin ngay sukanak. Nakurang gayam ti panagtalag mo kanyak, Fredo. Ngam, ipanagnak ko ita abiddot amin nga atap mo may papan kanyak. Iti kasjay ang nagbanagan ni Fredo nga asawak at dainted ti gobyerno at tulong pinansyal ket iso ti ingatang mi iti wheelchair na tya Sofia. No saba aliak lang ata nga asawa, nalabit pinanawakon ni Fredo. Ket no makitkita kita ang naka-wheelchair, saan amaliklikan ti pan nakaipalagip kanyak
ti kinaulpit na iti kalabas. May palagip ti panangkabkabil na kanyak, nga agingga ita, tabaldadon, agan ano sakpay laeng. Ngam awan babawik, anak ki asawa ken kuana. Iti baet dagiti saan anasayaat nginan aramid na, ken iti agdaman akasasaad na. Nupay kasta nakitak tinalaos met apan nagbabawi na, ken nagdawdawat kanyak iti pamakawan. Ket isuday jayen, ti kasla igam ko, wenno pagtaktak dirak ita, kas asawa na. Tay ko na nga roden no datuma, asawa laeng ti asawa. Alakastan, Tia Sofia, agyaman na kiti ano siya nang urnos kanang idrama dito'y surat ko. Tuy pagayam yo, Mila. Forget me as my life goes on. Masaluduan dagiti asawa akas ken ka, Mila. Martir ko na daman dita. Ngem no daduma, at damat pakababalawan dagiti kas ken ka, anagan anos, aginggat, ainggana, uno, aginggat kabalam, agingga iti agdama kunak manlangan. Kat sapay lakuma, taag nanayon da ita. Manmanong amin dagiti asawa, ano makabildan, makisinadagos ti adda iti panunod da. Kat, nung maminsan, saan arumbang? Nupay, saan tayo amay baga? Saan nagpapadang amin, ti panunod kanrik na, ti tunggal tao. Alangarot, ni Abo Diyos kumatimang tarabay kada kayo, nga gasawa. Agyaman kami matitin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditahan tinagibusan, tinay drama asurat ni Pagayam Mila, dito'y drama tayo. Recuerdos de la Vida. Ti surat ni Mila kat inornos para iti radyo ni Lubimin Aquino Sr. Iti mat direksyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.